Konya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amagacha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo wechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biryogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire babwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwana umwancho murigire bugita sene kyandizi TV asoko gendera gutubwatia emambi ya rero unabutambe emambia ya Tuesday oseri tukuria Jumaine ne tukuria afya asebono na bwatangana tengatu kwirana na magene ito endanyale gutosemia abera tato ngakito kumenya ase nseyega asobo chenu boito umwancho buri gukwarigania ase ensemo ya moedio ya ensakia itukuria Jumaine ase ensemo tugochukwanira igoro
Omayio chenu boito entunyale usanga abira tato mogeni tekira se studio ngongo chiko mwali baga iranyale gusanga amonente na tumanya no nyana marieta ye tumanya na kyakoro kwa asa mashabiki alia amageni bamumanye lakini alia mashabiki alia ka amakoro ntumaite nga monya gitari to ntumaite kigima lakini tiato mwali baga andaga kwa ibire erietari aye na bo agotate na bandaga osonganye tukorubo songo na bago tweresa ajonsi goto basako sukato basako gendale kwenye kubwati ibuli rinde beka ase SMS yao wetira se namba era se screen iyo 0709219234 ironyali usanga amonente nabo ikona bogo tobwatia wetira ase nchira yo mtandao Facebook aso tunyala na Ndizi TV News Digital nabo igo ase nsemeri ya nero YouTube tunyole na Ndizi TV News ironyali usanga amonente yamo ase yamo wikase website ito tunyole na Ndizi TV tunyole na www.ndizitv.net ironyali usanga ayamo ase yamo amonente kuruhiga ase gitaseni egeito tunoshikoira ekeke getambeti yange mogani to ribaga irindanyale gotokwanya turaigwa sauti yaye emambi yabona karibu daktari. Asante wewe mtolkas wakirese chisemo kwa runga kibori mbiya bole kabisa nyamburango twere embura igo tu kabisa ane na ondo chena lita tulindire wana nande muroveri no wenza kia lakini sakire rokorana na beto nyoleta keteraje siko akilingwa akere na ndo manye yo mageni kwani mo rigereria na boigo mo teye magetao yes mbiya mono murigerio Ndizi television asemambi abono naende asengincho bono konyorana abantu abange bono bakubuka umenye tekere mbure gutwa ubukendu mbure ikabona asibali batabetereri mono kubuka gisa kya mambi mono abakanya bakubuka kiseke lakini abandi nabakwebolina rero una nanyorana kwamire nyumba ndaragende gasti andarigeria sininyo yoro bosi boino gakorukuna daktari chorio mayo na daktari chorio mayo gakurwa sinya gitari ya Tanecious Support Center nilietari gukwana Tanecious Support Center ninya gitari kubwenia gweterasi amaliogo yeke Gusii sasa amaliogo yemete tokorokana hapo medicine igona gukuri alternative gukuri yenjereriende kwatumira amaliogo synthetic kwatumira amaliogo nyagitari ali bakoroka amaliogo yege songo kwanyodire natura kwatumire nutagete ko chenja gose toxin chabere chinyinge nutagete ko amaliogo atabwati gosabwate minimum yani ji side effect kire chinke ukulia kiti kuri kumubere korogoke tose gucandike kiagara amaliogo ayo gokonya nyorasi nyagitari ya Tanecious Support Center lakini umenyete to kumya to candika ikiagara Tanecious Support Center nende yoke nyagitari ye kerero asoro ngoro Afrika ya mocha okogenda utariko era so munyagitari uno igwete na bani ngakiyo bukendwe kuno gya kubwatira yo gocho karasokire munyagitari bwe kariye umete to wacho mashini cyekera cikori ngori umubiri w'umuntu cyamanyano mucandora ni kiuno gikara umucandora nasi mu muntu yabwati sini cyarachi gotose gucandika na abandi bali otomenyetina okogenda nyagitari talirasi muru ari kiagara bagote abana notakiro pimwe bagurukana anomo ose a routine check up ayo sibura nyora Tanecious Support Center kyano okogenda nyocho mashini cyekera cyukuri ngori otariko nyakubori gone ingi yakoreta ngakiugwete ngakwaraire ubukenu bwate umutugo gwati ingi to gopima kare munyagitari tari suspect ingi agopima igakurikiria umubiro orabunore ayo sibigo kwenyora sinyagitari ya Tanecious Support Center utukumuji usongo chisemo cyachogora kinto cyandika ekiagara gotegete goikororo na bokurukuru igoli mate na bokurukuru nyacenge mate na bokurukuru musocho muino kurnyakoe kurusunika kurukarokaro kiri golisi ogembo gogo chenjere yonsi pyo gocho ike stage ime goma tinya gitari ya Tanecious Support Center gutukumuji usongo barabari ne town ya busongo gogo ikire main stage asigali chikwanda chiruti cyose chigutoka utambuke para mate petrol station nero ya makutano utirimboke pali ya bange bayi maitene para ya masosa eko soka getale utire na boy kanyangongo dio ke primary school uskebosi yake na bokoleli tali nene Tanecious Support Center ile para mate para rogoro nyangongo center SDA charge lakini ayo kuruguru Nyamira igogo cyo kereke tale onyegari line tege gweta eruti ya jogo lakini nyige go soyi masi nyangongo ugo cyo kanyangongo center SDA charge use Tanecious Support Center ipali ina bego chego lakini to chandeka ikiagara kora nyora mangana yo CP no nyare ko yeba na bogwa kiro munyagitali ese namba inye yengororo kabisa yo munyagitali enoti isana ibere inye isano isato inye isano yani aso munu gwe songo 07 48 45 45 45 lakini go chati munyagitali aboko chati ase WhatsApp na 07 26 92 45 45 aso munu gwe Gusii enoti isano ibere isano yamo
kianda ibere inya isano kogotaka gopuki asenginyora ora chonyora abantu nabange gose nabukuboli nabantu balenga bali na kiyo namba ile nganta itugoja sankabi ubwakere reception yase namba engororo kabisa yirandrein 02 02 02 02 37 enotibere isato isana ibere inere namba ya reception orapuki obolikende yose gose gukonyara yose namakongo nabugotumira ase mitandao yitu kia Tanecious ni nyagitari ekerero aso mutandao Facebook uga nabukolika Tanecious Herbal Center Limited, Tanecious Herbal Clinic, Tanecious Herbal Kisii nabugotonyoraga ali aso mutandao o Facebook nabugosoaga ali kerote tukutulikirari uko yani asenjerende email amangana ali amango tanyare kobeka osikire record kirote tukulika gose gotomera umunyagitari aso kumuburia amangana asense moyeli uko okolika info@tanecioushherbal.co.ke gose contact@tanecioushherbal.co.ke gose naboso aso mtandao YouTube gali tubwati aso konyora chibiche chito aso munyagitari asomi kiagokora asense moyichibicha naboso ase YouTube gali olike Tanecious Herbal Center Limited na limited ya YouTube gali lienge Tanecious Herbal Center Ltd konyora yonsi nago kongera na boso ase website itu www.tanecioushherbal.co.ke goso tobwati ase Google Map mutandao olibwe sengima okorokia ase umuchie gose asense egento keberete ikona boso ase Google Map gali olike Tanecious Herbal Center Limited nabokole tungora ni map eli ensengima pakego ikitanecious Herbal egotoko muchie bosongo chinsemo chia Nyangongo. Mwancho morire kwa manyire omogeni ituna kiakoro kwa agurunganere Dr. Omayio kwa momanyire ngaya akorwa ngaya berete nkia okoranya gitari ya ngayere okwaresire ayonsi ndengibono kwatwarire bumanyi ekezo gochaka kugamba ono nkomanyore nga omogeni itu ase nyumba rituko lya rero nga daktari Joel Omayio oinere okurase nyagitari ya Tanecious Herbal Clinic kutoka somo chobosongo beko kwaresire bono tendaye mase yemo wika ase engambo yetuko ya rero atweresere nga mburuire kibori agochukwanira agochukurwa bosemi ntetote gamato tobasa gosuka tintetio nyakonya omontanya koko chandaiga ogoturba nchinga kyotegerete beke remote yao ale bono konyega chenchera kitiga mwana baracha bate igo bono ntete bono togenda ase rituko ya rero gose ase engambo yerituko erinya gotweresere nga ninki atwareganeti ase rituko ya rero daktari ase tukoria rero mburire kiwe tugochiko kwanira asiri tukoria rero nabo ngariganetia mangana maya kabisa singinjona ekero to wikaga yente gitangane daktari wikato kenabwate eriogori buruira gukwanira yente gya kabere gwiketo kuburuiro okore research namete nabantu bali bachandite lakini batamanyiti ngike bachandite na ndegere to ba method yo kwegena ngakibara akore be prevent onye bakonyara na ndekero banyore ngakibakobwena kuri tukoria rero onte tukukwanira omuchando chandita abantu abange no muchando bwenda onumuchando gose uburwaire tokorokana Crohn's disease. So Crohn's disease no muchando ogocha ase alimentary canal gusaso muno lyondo baote abana digestive tract yani asensemo yendagere gweta kurumunu endagera gutirimbukire goika paka ya soka mate west lakini bono gaiga sigutirimbuka goika kurumuntu ekaro kwa wigire ndagera muntu asego sego goika package gotokana yasokire yetari gutumeka asomubire ine atokoroke alimentary canal na kendi yonsi gekoba katikati gabo naboko nyana ya saliri digestive tract gose asense amelia endagire gosegwa bono ekero konyorana okobimba gose reaction ya bere gose inflammation ya bere asense yemo yabo yagatiabo na kito na litogote abana gwatwara umuchando o Crohn's disease igo minute na ekerindagere yasiro muntu kwamerire eso asemio yenyore ni inflammation neroro igo gwatwara umuchando eso egoike asidude na mwenyoro umuchando nororo eso egoika ase iria mwenyoro umuchando nororo eso ase koro ni nyoro umuchando nororo gose enyoro umuchando nororo igali asinjire kwende choto koro rectum andika tikabira gwekaro ya virus yoko bimba gose inflammation yani na ase enseme yabe ya monere yali mukire gose yabimbire gose urose tiokobota
abugati abuna ritogote abana gwatwarire omochando Crohn's disease igo omochando Crohn's disease no omochando ogwa affect ensemo yokuria endagera na ensemo yogoseka kwendagera igo nekero gwatwarire omochando Crohn's disease nabo konyorana yentege tangani ekero kuria endagera nabo konyorana ekero gochikomera kwanyorana tirigute goikanda ego kwa masigete abandu baro konyora batete gwe diagnosis of throat cancer asinginje babwate omochando Crohn's disease ekero konyorana kuria endagera ego ikanda kwanyorete ite kuira na muniri gosogo goikanda kwanyore ende gokoroma kweli oji konyuna na amaje muna goikanda kwanyore ende gokoroma sana kwanyore ite kuyira ni gocha mundu wese koyaroka so mundu libabate abo asa kumusima tusi igo konyorana asinginjo inflammation yabera aciduodenum gose small intestine nabo konyora endagera yetete gutira igo ekero konyorana omochando oyo obeire along the small intestine gose ileum igo korokuna iletis igo bono omochando ogo gosiko gochimatake ogende uchiase colon igo konyorana ekero kwarire endagera igego ikanda yaberororo koigune bute torore gikigetambe lakini ende ekero kwairire yaberororo nabo kobo matukabera tatu konya kuria endagera kinyo teri ko endecho kogo chiko endecho kwanyorana pain yeroro sana kogo chiko endecho kwanyorana abe endagera ache buno yo ko endesa nabe endagera ache buno yo go sana nabe endagera abe teche go seso ke bunire ngima yekaro gwatoro omochando oyo Crohn's disease nabo konyorana none kero ko ende acha ya enene gosecho nabo konyorana endagera ya ukwariete eite go dire yo ege kasana ya koletera constipation gose ya soka kirengima bunire gose yasoka kiri maji igona ekero gwatwarira omochando Crohn's disease okonyorana gati yao asindagere gweta goika igokonyorana nobwate obokongu asindagere yao gotena asindagere yao kobera asinda gose asindagere yao gotenena asinda yao. Okay, onyoro mochando obwenda mwanchumuri na kwa igure Crohn's disease bono daktari agende to gotwere seranda konyo kubwate liboria na bogo tuma wetira sinamba ira screen 0792 192 834 elionyale go sangamo 92092192 eboli aliboli liao daktari nwarasa amagacho Ndizi TV emambi yaboniga agende to gotweresera igoro yomochando yu obwenda Crohn's disease oyibono okore kwalire ndagera nali mochando yu ogocha gose essence meri yogo siendagera na daktari ateba igo manchu muri boli aliboli liao daktari nwarega emambi yabono akwerese kegima tigango atutenga kyo mochando oyo gocha osengiye koleta omochando oyo igamono mono yes ripoli gesano mitodolikas omochando oyo no mochando gocha asenginjo yebintu kata dorende abange babote abana mochando tumanyikane tibuyana yentungereke mugeko yoreta lakini ibintu nebinge bigo contribute gose bigo changia asokoletwa ku mochando tukurukana Crohn's disease ekero mochando okonyora ubwate osene chiri flax chinyinge gose chi acid chiri chinyinge osokonyora no bwate chialisa tukurukana na gastritis gose gastric ulcers igona ekero okonyora na chisemo cheigora igikigetambe nkuri ore ndagera gose ndagera ya mafuta nyinge gose kwanyorana andake ekero kuri endagera turiko yeta kuna buyeike bono okonyorana chinga kichi nyinge kokonyora chi reflux chigocha gose chi piles chigocha chi nyinge gose chi acid chigocha chi nyinge ekero chigocha chi nyinge chianyorana ekero kuri endagera egoko iguno tete koyeroka egoko igwe endagere munego ikamuno yojigo tirimboka ko igune go kwa masi getemio yegora bono igomanyete tete gukwanana nkoerete rure ogotwara inflammation asense moya igoro tokoroka esophagus gose ase duodenum so igora haikero okonyora inflammation yegocha nabo konyorana asinginjo kwali chindagara chibwata mafuta mange asinginjo kuli chindagara chindoro chinyinga abandu munaboneka bako igomba likomanya asinginjo gotoka na bera atoke ne binywachi okunywe binge na bera atoke chindagara chokolia ego chibwate obukali obonge bono kwa makonyorana yakolete irritation asense moya igoro yani yarete okweminja kwa ensemo yegoro yemioyo gose ensemo yegoro yenda ekero yatwariro kweminjo konge gose yaretiri chi acid chinyinge igokonyorana chinga kichiri chi acid chikonyo gotuma na semio yao asugusugumye ndagere pack gose ekero konyorana ogoetana kwa bero konge asemio yao igokonyorana kwa yeretire inflammation so ekero ensemo yegoro yabere inflamed gose yatugire yabimbire bonone ekero kuri ndagera igokuigune gotumira asigesigo tegokuigune kwaga asigete igona ekero yatwarire semi igoro nabo konyorana igo yakoletire inflammation
on the upper digestive tract nekaro yakorete inflammation yenseme igoro nabo konya yakorete umuchando yo Crohn's disease igono kwanyora sedu ndena muyao bono ndagere tiri gukonyara gotene noro ndagere kere gukuikongo nyoro gukuigu oyeroke ndagere na bora yeroke sokera na manyinga asengencho igora ensemo yao yenda nibwate umuchando tukurukana inflammation no umuchando ekero twakiroro bono no ena mache kero ko yanyu no ane terogori kindi yonsi okunyina kabe liquid na kabe solid igokonyorana igokuirritate igokonyorana tiri konyara gotene noro no umuchando bono ekero sukire guchinsake arongite airiam igokonyorana okorete umuchando tukurukana iritis na iritis nekero konyorana bono inflammation era arongite small intestine the larger part ya small intestine as tukurukana airiam bono ekero ya soire gali igokonyorana endagire na bego ikanda buya lakini ekero ya beiro orochiteka chinke igokonyorana bono kuigune ndagire netakire kuira no gocha muno lakini bono ndagire yemete bono tiri kuira na bwango bunekere ra sedu ndena mbose isoma gasikera ari kuira na immediately bono kuiguna na buke beche igwetoroke lakini mono kwanyo ndagire no ire yende gonjo kanalio kalio no tete koroka lakini mono ndagire na bera betire na gose andake irane bono akire ndagire yekwera na goikostri ni sana koyiruka koirane kiagara bono konya ya serious stage ya kabere gochikukombetereria osugumene chinguri chinene lakini bono ndiro konya na bono inflammation yenenke gose muchando tukurukana iritis no moke lakini bono nutaki tuta ndagire nere itete yani tiri konya hargosko goche step ende asobora isi bono konyana na buigwe tunya kobeje lakini otulie kidogo na buku gune ndagire ekonye gosuka ngora lakini ne bwate ukobe ukorukagete yani uko igune ndagire ne bwende irritation itakidi kuira na gocha igoro itakiri kwenda gochimate bono omochando oyo ekero konyoro itani ya ochira se colon igokorete ntukurukana constipation no mochando ekero kwenda se colon goiketo kena gutwarore aita constipation gosingutwarore peptic ulcers osina bokonya no bwate amipa so ekero bwate mochando bono bwa amipa na boko konyoro korete inflammation ose irritation ase colon yao gokorete irritation ase colon yao no bokonyora colon yao yabe inflamed na ekero yabe inflamed munigonyo ukina na bokonyora na bono gwachake utwari irritation yukuguna igentungire kemereta somo gongonsa ose asenda yao kuguna nigento kirime bona anoli yokonyorana asaba sibati abanga ukuguna nendenke bono kwa mocha suspect ina oranyoro ose sabi ko kanza na etuma ose kalimeana ose umuntu kwa manyora kolengere bono erectum yane atwalire growth igo asenjere ndekaro kwanya kuguna igentungire kenulete asensemo yao ya mata ali yugochirecho igo manyete gabutu kwa na se colon na biko nyarekana inflammation yeye esikuchimate ase rectum bono ga igo kuiguna chisa chinyingu kuigwende achenene gosecho lakini bono kwanya ne karo kwende cho kwanya lakini nkeyo kwa makuiguna bono igentongere gusugumete gochinse igo kogonyana no bwate pressure yani uko sugumwa kwa wochi akwende acha lakini bono kindi nkeyo gendage na kwali bya habelde ndegeka lakini bono karo teto kwende achenene uko igosugumire sana na boko yanonyore andake hajerite iyo gose okaraga sinini igo na muchando oyo Crohn's disease na biko nyarekana oretwe na mipa na biko nyarekana oretwe ne jialisa na biko nyarekana oretwe na irritation ye digestive tract asenjire ndina digestion ya bwato muchando na biko nyarekana oretwe na singinjo bwate acid reflux gose pylori reflux na bo muchando yiko nyarekana oretwe asinginjo bwate peptic ulcers na bo muchando yiko nyarekana oretwe asinginjo bwato muchando tukurukana hemorrhage na bo muchando yiko nyarekana oretwe ase indwali ndiyonsi ku affect ase ukosekwa kwendagera yawo kule igo asenchire yobwenga nigo borero boiga bogocha gose chronic disease chigocha iga ekere obwato muchando amechano bune ikwate ba maybe peptic acid echo omuchando oyo nabokoretwa ase binte byonse na ndo muchando nabogocha asinginjo irritation yawo unobono ndokonya abantu omuntu bwate stress nekero bwate stress chemical njiro ko release nyingi ase mubiro bone karo chiko irritate gose chigotonyera ase chinyasi chiamarao ase chinyasi chienda yawo na chiro nyina bokonyora chikoreta irritation abantu bari muno bono konya gose bakunywa sigari nyingi abantu bari konya muno bono bakunywa marua bono ekero kunywa binywa jebi na biro bino bokonyora chiri asinda yao byaretere irritation abantu barokonya babwatu mono imbalance na bokonyora mono imbalance ya affectiri digestion yao se digestive system yao ya digestion na bokonya yakoletera umuchando oyo
bwa Crohn's disease igomna emechande omochando yo Crohn's disease na biko nyarekana ore tune mechande muna bono bantu baroko nya babwate osine sukari bali diabetic na diabetic no mochando o metabolism igono na boko nyara o irritated as digestive tract yao ndiro ko nyara umuntu akuri ibintu ebiruro chindagara chiri chinduro chinyinge na karo chindagara chiri chinduro mono na chiro china boko nyara na chia stimulate pancreas yao chia stimulate emomubiro koreta amachari amaroro amange na kara gocha amange na boko nyara irritated wose atonyeire paka achakire koreta indagiriri yabeire enduro mono abantu bali bakuri chindagara chibwate sukari nyinge abantu bali babwate bakuri chindagara chitogotiri amafuta ime chinyinge abantu bali bakuri chindagara chire changi wose chindagara chire processed sana abantu bali bakuri chindagara chisaboire bono kwanyona ogoseka kwe chindagara kwa bere ukongera ndibona nati kote kuri tangani ine mochando ogosoa wose okwa affect asensemo yao ya digestion digestive tract igomono njire ndionsi ko irritate asensemo yao yogoseka kwendagera naboko nyoro koleteire umuchando oyo tokorokana Crohn's disease wose arthritis. Okay, mwancho moriano digo tokenete gwasemi anere Dr. Joel Omayio asemambia bono asago tweresera igoro oyoburuire bwenda gosomo chando bwenda oyibono ogocha gosomanyekaine na Crohn's disease asebono ensemerio gosewa kwenda igo enda mwancho morigeria asabanta bangi igo ko igo monta tenga enda yanere so sensitive enda yanere bono manya ikange tuteme ko igora ama tukekima toigwenga daktari agotweresa igoro ya omochando yiga Crohn's disease andake gosona roka bwato tamanyeti igo bono konya kubekari bwoliria anga olindo nya otoma chinga kidaktari agansa ine ko toba semi obunyekegima ngaki to bante kolenda chindagira chitokoria bintu bitokoria nabo igona kitokumanyanga obumbure kitubwate aseri tukoria lero no chukumanyanga enchire gocha koigwa kere kwalira kandagerega koigwa enchira getege taringiya no chumanyere nkomanyorenga Crohn's andake ko bwate ribori itoma wetera sinamba era screen daktari togende ase yamaseme wikasensemo yibimanyiro nakibono gukora manyenga umuchando yombwate tari alsas ne na Crohn's disease ebimanyiro byaye mbemono bimintu dolikas umanyete abantu abange sana ekera bakwiguna ndagara yani ko irritate sana umanyete esabagwe kora muno bono litukulia natana tikatukwanira umuchando Crohn's disease na singinchuna abantu abange baliko nyaro gutabautisa between the Crohn's disease na arthritis. Arthritis no muchando okolia asensema small intestine go say ileum. Bono na Crohn's disease no muchando okolia digestive andonsi inflammation endo akoba andonsi ase digestive tract. Actually na beko na ase emio throat. Na beko ba se esophagus, na beko ba se duodenum, na beko ba se small intestine, na beko ba se large intestine. Bono omuchando yo ekeroso ira sole. Imanye limbire bikogera omuntu chandeka sana takomanya muchando kiabwata. Na yule bikoro kuna kimanyirikie ko muntu akorora egera manyana nimbwato omuchando oyo ikiare ko twokwane igore ya causes ibintu birarete ne bingi sana lakini bimanyirimbiro kurigererika kwa manya gosukuibwa kwa makorengera na omuchando nimbwate nige tangani turachakera omuchando kurukuna arthritis no omuchando okulia sensemo small intestine the ileum bono iga nase okonyorana ekero ondagera yeikiro sana gusukwa nyura mache na bago ikasinda muna ukire chitaika isana choka usine ndagira kwali mune ukire chitaika isana choka yoko nyorani nda ya chakiro wasega sa ya chakiro kuruma ya chakiro yani pain ubwata sinda ya auto konyara ko explain na riyo yuko umuntu ate abana yani ndagira tiri konyara ko kira sinda ya ikiagera ikoko nyona chisa chonsi ndagira ko ikanda na ndi mune bwate ne chiasidi chiri ya tonye gune chipail chonsi bono konyorana ikego gosumbwa sana ikoko igune egonjokana gego kuruma gego gosamba gego bintu byose bibiko basenda yawo iboneka no muntu abwata umuchando arongite ileum iko konyora uchandika sana ino muchando konyora na ekere konyarekana bono bwego giripaka oso onyari gosokie nagereye iko konyora ne gosoka kiburukaine amanyinga yaterane tina amanyinga lakini ine ndagere kere gosoka bone gosoka kirinduro sana lakini ndere ngima muna yaringi ikyare ndagere terase koseka kindi gone ikonye kwali chingeni iko chigosoka chiri chingima onye kwanywa maji iko konyora na maji ate gosoka karama gima lakini arama besana
sana na ndandaka na bokonyorana na atiraniti igondro konyora umuntu abwate umuchando bwe rights akuri ndagera gusindagire tari gutinanda uma ucha kolengereri na bono na twalire kanza yenda tubase gwe diagnosis tubase kuba muruire na ndo bo munyagitari ikiagero konya kwebekira umurui botayo endagire yekaro yikire gari iguku iguna bona asiatonya na asiriyote abantu barokonya batamayitina na kiumuntu agutwara chiali sakuigu lakini ekara twara umuchando bono goikaigu asinge nchini inflammation iri endagire yeko enda yasnyugweta yakwama ikiara na bokonya na umuchando beire after some time okinire pako otwarire partial blockage bono igokonya ni ndagire rigi gusnyugo push gweta esuke gochiase step ende gujimate bono kwanya one kere ndagire rierari etinine pado igakuigu nende ebimbete lakini aho tine ende ane bimbete gento gero kerekane sana lakini gero ujugo kerire turugo karara usego korana nende ebimbete kawaida resene kawaida lakini bono erekera fire time yae gokonyora bwate ari pressed so much ikiari ndagire tiro soko gujimate lakini nene uchigoro bono tiri konyara kwenda yetakirwa soko bono kero konyana no bwate pain arong te duodeno arafu pain ye bono kuigune ebwate ego pushe tikurume muna negento geteni noro arafu pain ye ego kuigune chisa chonsi ende konya gonjo kana ende kuiguno yokoroka na boko cha kumanyana umuchando na bora bwe kanoli na tebetu indiro konyora umuchando yoli chinse mo chigoro gosina se duodena mbono Crohns bono inflammation era se duodenum nana boko igune ndagera bunego ikanda akasini ni goko ichoira goko obimbetenda bono ko igune chisa chionsi no ndagera ekaro yabeiro emocha nyitoke e blockage ere pasio bona bendagera iguskochi mate lakini bado no nekere ndagera yabeire taije yasukiro je step ene mate bado ko igune nde ebuti yarete igona abantu barokonya bakoragera mambi abimbetenda goseigwete ne ndagera yari mambi igera paka magoroba ata woise karore nomo ndagera no nekero ikirase dena muturiko yewa igukuguna na igotira bono gochakira go bintu bidu bikoendera you don't need to feel to kumanya ni ndagere yasukire go che small intestine to kumanya ndagere yachiro se go che colon to kumanya usi yarire anes kuigure e feeling yenchara bono ekaro konyara no igwete ndagere bune ko make movement yasinda yao igo mochando noro kuna inflammation ikiare go asinari ndagere konya gusika go no mochando Crohn's disease na biko nyarekana otwali inflammation yense meyamo go sibere go sisato igona na biko nyarekana ase duodena mu inflammation ero ase colon ya inflammation ero na serecta mwene inflammation ero ekero konyora na bono endagire ye kwalia na biko nyarekana kobera asinda ya bita gusumbweti lakini after some time ya kodo se 1 hour se 2 hours mnigo chaka digestion yao asenge njo mochando liko chimade iko konyora na bono wachakire go feel irritation muna bono mete naragira lakini bono after some time yungu wenda yana achakire gonjo kana bono ngwenda yana ngigwete ndoke ose oko igumuna naragira after 1 hour bono wikangu ngende cho ose achenene ibono kuku igwende ke bali achenene na singi njona digestive tract ga aite colon ya ose small intestine ne bwate inflammation ne bwate muchano tokoroka Crohn's disease igo konyora na chisa chinde kwalire ndagera umuntu ogugwatia yani ne kwalire ndagera ya tulira senda asinini kokonya umuntu ochakire ogwati na ndandaka bono kwanya umuntu oyo ora associated go sego ogwati ne ndage yawe ogwati nda yawe kuruma lakini umuchando na ndeke rororo especially ekaro obwate inflammation ase colon yao na bokonyorana oigweto kobimba kuri gochimaiga na boko iguna aso mogongi gentokiri gotonge to kurubosi paka gochimaiga na bokonyorana oigwete pain bwate mune bwate to mogongo ikatwara ikabwata nenda ose arong tero wa abdomen bono konyorana aka pain karoro okoigu kabisa na gentongere gensubwete gentongere genpressure isete gentongere gensugumete asende ya nenke lakini bono ekero okoigu genteke no koigu no overrelieved na abantu barokonya bagote bakweresa ne bwate protein ose bwate ende nyinge gasi nyinge lakini bono imehabo kwanyana gasi itirigo soka kwanyana gote abana inyigwete enda yaneresa ine lakini tarigo chichoe lakini bono aigwete ne gentu kyari go soka kurwa sinda yana yona ari ko ba relieved oigwanyo maje agochiko ikasenda oigwa ko wasana osago sambeka sana lakini oiguna bwende ko ende achenene agochiko ende cho onyora kinde nkeyo oiguna bwati chigasi chinyinge lakini agochiko chigasi chisoke onyora gasi ne teyo soka kibono kwanyana no bwato muchando bunoyo naboko manyana chisa those are some of the symptoms you experience omanyana no bwato muchando korokana Crohn's wase arthritis disease. Okay, omwancho muri naroraga ni kumanyanga ekere mbwato muchando yoiga Crohn's. Yes. Nkurumwale ne ende yenko murumere mono mono tatiga ukobimba koli na ko bakoli breast na boigo odibirira ngocha ngoigoro bukendo na ebimanyere ose symptoms. Yes, ekero bwato muchando yo Crohn's disease. Ende tangani ekere ndagire go ikanda.
okonyorana irritation iri iguru pain iri iguru asenda abandu baro manyete batamanyiti gotafautisha between pain ye chialisa na pain ya Crohn's disease. Pain ya Crohn's disease nekero kuri ndagera tubwati mache maroro tuigweti kiongoreka tuigweti kiniyonsira kimoni ndagera munego ikasenda iguko igwegonjokana gigokora gigokosamba oenda gigogwati actually nabende okonyora no bwate pain abdominal pain iri iguru nekero kwalira kandagera nakabaga sinini nakabana mache manyete most of the ulcers nabo kero kunywa mache turugo feel an effect lakini wone kero bwato muchando Crohn's disease na yabana mache kwanyu na yabana into kere liquid na yabana ndagere ere so bwate alkalinity iri iguru ose endagere ere tabwati chi acid bono ekere guikasenda ya opado uikonyore na ngukurumira sana lakini bono ekero bwatwa ro muchando uyo symptoms chindo konyora nekero konyora bono guika umutu gwati sana ugutwara migraine actually konyora chisa chiyonsi no nekero kiretega endango kuigwe nango nyokurumira aita ngorongora gose gukuruma mono lakini nero umutu no kurume sana no muchando nabo konyora libera ligocha sana libe rango chalire asole asomobere sana na ndiro konyoro utabwati appetite bono ikihana bendagererie ko bera sindege sana ibono kwanyana chisa chionsi na buko iguna no ndagero ukuri asinge njo manyete tindaragero usinkuru magoroba tindaragero usinkuru mami lakini bono ime yao tubwati appetite ndionzi ninko igure kole amaiso ao abwate buna na maje akurwa bandu baro mayete bwati chiaraji lakini bone kero bwato muchando bwenda na amaiso na associated nenda sana tari gotigana gokonyana gwachako gutwara watery eyes yani uko iguna na maiso amacha yako lakini ende ngonyorora maiso atwande fatigue yani uko igu ali weak ase kisemo chao cha maiso yani ndiro konyana bono gwatwara muchando yo Crohn's disease kwanyorana bono no ende bigotibia uga uko igu ekoruji kuboko se mambia uko igu ne bigotibia biko chandite sana lakini bono mono ige kunyalikana asomo gongo ekerubwato muchando Crohn's disease pain yakoba asomo gongo teruwa pack naboko nyagitali upi monyo tubwati arthritis lakini pain iri sana na pain yana beko extended kurwa somogongo paka uchiasa amagorao pain yana beko basosie ego suka kurwa somogongo chinse mochinse esuko gocha igora aso apago kosiji joint igoro yo mogongo pain yana boko nyane kurwa to muchando na boko nyorwa ta magandi sana na ndeke kurwa to muchando yo na boko nyane no nege kuba kiao bono ko nyane kibwate pain because below the chest iko nyane boni ndagire yekerero ro ko nyane bu ekoleta sub pain na bani bado bakumistake ni muchando Crohn's disease nekiuno ikiagera konyana sub pain nerere eita katika tiga ose slightly besides ye katika tiga to korokekerege angene nase amao na bokonyana sub pain eroro ose sub pain na begocha muina asenkoro yao ibono kubwate ekikubakia uigwete no bwata ka sub pain karoro lakini kale piro slightly piro te hapa chest ose piro te throat na bokumanyana umuchando webere na ikarwa to no muchando Crohn's disease na bokonyoro affectiri chisemo chao che mio yao ita na bokonyoro okoleteri chi acid chinyinge oseli yokonya koroka kwanyoro okoleteri irritation na bokonyoro o affectiri chisemo chimio yao chisemo che thyroid yao umuchando na bokonyoro na gwachakiri kuigune moyo gokamuka moyo gosambikaga bandu barokonyoro na bono ni libera likurukurwa senda yao igoderi nyinge gokonyoro no na asimunuo gokonyoro bwato bukangiti ubonge gosokonyoro na umunuo otware no ane smell igona gukwana no mudra bokonyoro uko na harufu uko na aristosis bono okonyana munu ogo kwana limisuri gosa kurona ende aromemeru omuina ndubwato obwalisa oborabu muno botono lakini bwate gete kurugorea oseboro bobaliri lakini botabwati manyinga kona bokonya bwakoletera mautali sasa osena bokonya bwakoletera throat ulcers bono no throat yako toka ya very irritated na bokonya horane throat yao mokire ya retiro bwalisa bororo bono ekrubwato muchando yo na bokonya na gwatwarire umuchando arongisa ase chinyigo chao ikiana bokonya ostimulate chi egali brada yao ya sokira lot of piles so na bikonya kana protein yeli teni onyo watu ade gali brada stone na bokonya kana insa around the pelvis asingencho inse ase duodenum yao yani ase colon yao ose erowa abdomen yao unapokonya watu ade pain around bono bokonya pain iri kurubosio paka uchimaya lakini bona abande bamakona na bono rasi konya na someti kuna pain around the pelvis ya PID bono tubwati PID lakini ubwate Crohn's disease bono ya kola
atire pain arongite rowa abdomen yao na ende nabo konyona kwatwarire kimanyiririo kia magega ikiage kia tukire yaretire inflammation ase rectum yao bono ngucho gutwara rectum yao igocokia manyinga igwekero guko ende cho kwanyorana ngwadira ni na manyinga ngucho gocokia rectum yao ikiaro konya yabeire weak the walls ya very weak wasingucho konyora bono gwatwarire umuchando wa maiga ali konyora piles chigocoka guchora gose kwanyora gwachakira gutwara umuchando tukurukana rectum ya chakira go protrude go chisiko bono gwachakira gutwara umuchando hemorrhoids. Okay, daktari, wakwanire igoro ya sharp pain osoborogete bogocha oborosana nekere echinga kenchiro konyoro monto arageire kwamunya kuigwenda borosana anene abwese wakuna gaiga usigabu ekiraragire kwama kwate bono lirio goteye gosema momino ama gotenga andaki kwagirira kuragira oboruna bobo gose kineke manyere kamonga no gobwate Crohn's disease. Umanyete Crohn's disease ni inflammation ekobandonsi pia se digestive tract lakini bono ndiro konyora kwaragire osimbwangu bwangu no bona antu batari gotakuni ndagirike abokonyora batwarire irritation eita acid throat yabo abokonya batwarire irritation ase pyloric valve bono kwanyora ni ndagirire yabareteire umuchanto kurukana acid reflux. Bono acid reflux gose pile reflux onye yari ngindagira ya mafuta abiko nyarikana etire oigwe ndagire tiriko igwebera asinda ya obya lakini wone kero kuragira bwangu bwange ndagire nabo ko ye push nobona ndo bale bakoragira ba ye push na maji na ngutakuna na sibilia maji egara isuguma goika bone kere wika onye wari chipile chia sokiri chia soire ne ndagire ko chia sino chia acid chia bere chinyinge bono konya gwachake gutwara pain go sokoya along the limbs. Bono gabantu barokonya bagotena bono kuigunya gokongonto gusena sigaiga gosokonya rabwate aka pain kende kaliga iga sensemo kale bo kakonya kugwachario kalio kusa kuiguna asina rangu igusambe bono gonya gokonya gopanguza gusene jisemeche abera abensemo gaiga ya lips gusonyone angesa asensemo ya brad nza asilini liao bono nabokonya okupa aito gopanguza sensemo ya chi ama yani asensemo ya lips yao gose asensemo yinda yao yainse lakini nana biko nyarikana ekero kuri ndagirije kwalia onyore yareta chi acid chinyinge onyore na chi acid ye asenali chi accumulate na ndo konyora mna bona chi uric acid yabeire nyinga somubere na hero yanda ya accumulate somewhere bona teri associated na ndagira lakini asingi yabucha kurwa somubere na hero yanda ya na hero nabo konyora yakoletero gusamba bunuko lakini bona ekero konyora na ndagirije kwali to itakunetibia ekere go ikasenda yao igokonyora na yabeliro asigeka negere konya kobero asigeka bono konyona yaretira gusambika yaretira mu mifu lakini bona endekara yabeliro rasigeka asedu denam ya asingi jotaita kuna bya osinkuru muno gusina asingi jobwato muchando Crohn's disease gusini inflammation ya asedu denam nafoko nyara bono dimisungo soka de kurumuno omogo yani libe randiri go soka ukuguna ligutira utiro ukugunya kobechegara lakini turiko bechegara pase ase ukuguna no libe ragete ligo soka lya soka andi gwati mugakene niko gwindi lya chine niko gwinya okora linya soka lakini libe ligo samba gutira kala ligo soka bono ligo soka in pits kyara ligo bekerani lya suguma gutira lya soka bono goko nyana uigwete amumifu asensemo chiao chichimbaru chiao kwanyora obwate amumifu asinda yao yegoro kwanyora obwate liberera likunyo gutira asemio yao kwanyora obwate liberera likuko irritate ne kwanyora ege kubakia oge kulito asana no neka rugwete liberera lyaje litaite gosoka kwa iguno tete kugira mora lakini ligo soka ndi kuiguna kwa beru yabantu barokonya batana yani kuiguna ni liberera lichoranda namanye kuiguna bono na habali lifutie kara lya soka lakini bono kara lyendali kugira mora sana chinguru chikongerera kuigungo butokana kuiguna no mutuko ngati kuigubono na habado dizziness yani gwete na harosa sundoka lakini bono libera liligo soka kwa bali lift na ande kwa after some time ande kwa libunili acha na biko nyarekana na singencho obwato muchando asidodine muyao. Okay, asante sana kimo mwancho murigereri ngogende tukubatia omoroberi obwensakia emambi yabono asebono tubwate ekengese kerikyo mwaerio yasitukuriare ya Jumaine tukwana rigoro ya afya yeito ase ndochenga ama shabikeito agende tukutubwatia buya kigima ase mambi yabono kwenye kubwate ibuli rinde tema gotoma SMS yao irinyale gotuboria oboli daktari ekenwale geiga anda akoira ni chinse chiga ale ase studio tonyara ko bako wechanda
ase ensemo eyo utonya wechanda maone kyageranga daktari noara ase studio ase mambie ye gabonega nindo chengarisha pikito ndi akobolenga chia city chi enchigere monto aje amara gose enchigere endagira teso ainda riborigie sana omanyete ente gitangani chinda endagire to kuri kurumunwa ekero yasoire munwa the chemical composition yako formed egocha go digest indagireri depending indagireri kwali osine ya mafuta osire ndagira kwali nibwate chia acid chinyinge nibwate sukari osire ndoro ngobono ekere ndagireri etera cha gutrimboka yegutrimboka chikumero ne chindaga chia acid jibuna hydrochloric acid kim ne chindagira chikuchiko samba endagireri kwali egere ekore ferment egere igonere to dalia takire goseka bono chia acid chekero chiko cha chinyinge nekero konyorana uriete ndagera ere bwate sukari nyinge nandi bwata mafuta mange so umubiri bono guika through the hormones guikoririze more piles na more acids bone kare chiko ikasi nda yao bono guika chisambe enda nariyo konyana bono gwachake gutwara 8 kiongore kose atipan gose gwachake kuigwo okoyia gwe koriote tikosoki ndagera gosote tikosoki no bona ndoboro konyana karire ndagera gose nekere bwate sukari nyinge ne mafuta mange igo konyana bono ko mu irritate bono igune nda chiacid chichuire nda kyona bako go explain na chiacid chichuire nda omugwete indoke amachamaro gose mbocha amachamaro maiko ba relief no monto atararuka bono tariko ba relief ikyaro konyora na konyo kumusamba arongi duodenam nani nabiko nyarekana agosambi gochiase amara bono igo nabiko nyarekana ekaro kwa rigi ndagera chibwata mafuta mange onye kubwate umuchando bwechialisa wose onye kwalire ndagera bwata mafuta mange ne sukari nyinge nabiko nyarekana chiacid echine chipile chichi asobonge mono ekaro bwato mono imbalance nabiko nyarekana chichi asobonge mono na ekaro chikire gali asenda yao nabiko nyachi ko irritate kwa beire buno ukoye lakini montari ukoyiko liora yibuno orole na saa yire kabisa ni libera liko bali nyinge lyogo samba lakini mono ayonsi kagocha asingi chindagire chikwakora kwalia chialenge chibwate go sichikome kyumubere o produce chiacid chinyingo mweta abantu abange bakubona esukuma ebwate chiacid chinyingo esukuma tebwate acid chinyingo tatige go stimulate umubero wasoki chiacid chinyingo chingende tali chibwate chiacid chinyingo pase lakini mono ekerogo chiria umubero go sense o produce chiacid chinyingo ekerogo li nyama go se chinswe igokonyorana especially ko chitoko tirigo sena mafuta called deep frying go chiko make umubere o produce more piles and acid pon ekaro chia chiri chinyinge tari chindagire chiabo atekero koli lakini ekaro chia soira asinda yao chia stimulate your body ko sogi chia acid chinyinge osama chali amarora mange yagera agosamba asinda yao. Okay, asante sana ndenge tingo mwancho murigeria kwanyolje ribo okoiraneria kurwa seri boli eri kwaboni igoro yechi acid ase omubere enganchire mwancho murigeria ngende ase omutimo komoke turayenda tosiome amadukani kidogo kolinde gendera kubonya koli karibo lyago linyago twikiraga igato koirana ntogendere kuiraneria amaboli arionsi mwaboli ndo chengamba bere mbaliga iga bagendere togotoma amaboli abo na tokurana kurase omutimo komoke daktari na chikoiraneria nabo igoni nchikogendera gosoma chisemesi chino ejire ye moyo kumanyanga ntore amo ase omubiro bwensakia asensemega yobo cheno to basagosuka to basukugenda tambe onoro mu bwensakia emambi yabono na Ndizi TV nabo bwansu obwo mu Gusii teatrasiomi madukani kidogo. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotage tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isano nemo ibere isano na isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime
bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuyo bitakabiki omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume byao mbyameti arafu makonda utagutiga gutena kina abugire nkona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma ubukende bano no bwachira makonda imogete kero ubukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne omongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego twanyeruka enokem agrovet ego toko muchubo songo no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibona cyangere kuri gisaiga manyarora kyakakire kuri gisa kobarira ngoyo buri obuya ogo syarire bituma byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo boka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngaro ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngo kisibiande kolende gotengo kisiberia amache yayo mongina obugeremi bwonchorire na enokem agrovet amina nikimaine tarira enokem agrovet ime yumuchukisi ilionyora mariogo yugusyarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusyarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asenyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Na Boigo, Bachagiro Rosageronde, Ensemo ya Jogo, angena Jogo Primary School. Gusoba Keresimi, Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wanoni nyakengende. Kai, omonginero wachirego. Tikangende tukanalerio. Obuneka. Ya, tikani nyakengende. Nyabeta kira ritukorie wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance buya nigoba kurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Asante kigimo mwanchu muri weta seneki ya Ndizi TV tokote ngambu ye monaso kugendera kubwatia omurobiri wensakia emambi ya lero chinga kitugenderete gukwanira igoro y'uburiri bwa Crohns disease obobo cha ase enda yao asense meri yogosiaga enda yao sasendagira igosiegwa daktari obereka gotwerera amange konye kwa igoire TV yao boniga ni gotorene daktari Omayio oyo gasene gotwerera igoro y'uburiri bwa Crohns disease ase bogo cha ase omubiri wito asense meri yenda na boigo bana nagote ya abwatangani ngatu kwirana ntwenderere bono na engambo yito ase tukoria rero ase daktari agasine gotoeresera ikoro yoboroire oboiga nindo chenga amashabikito nagende gotoma SMS abe nagotenga kwenye kubwate ibolirinde igo mwanchu murigire toma SMS gwetira se namba era se screen 0792192834 idunyale gotomanya liboliriri ndake obwate igoro yoborire bwa seri tuko ria rero nabo igo nabo gototebya ngaki
ngakonye kubata umuchando na kyo konya daktari namba ya ine rasi screen na boko nyo na boko nyeli kanse andake kero omochando ochire erinde okoraki ukwanyora ngakyo goikira daktari asenchirere ya obwango kigima Lucas Ongori korwa bonyame urumo so chata Dr. Omayio mbuya ase obosemi obuya igoro yobosemia igoro ya afya yaito yenda emechando ya Crohns disease nebwate ebimanyerero bibwikaine omobere bwensi Dr. Koranche tumia eke gusiko bwa tumia eke gusiko bwa igesongo na tetora abwate amaereso obuya daktari ndo chenye na agasete sana asensemo eke gusia otenga obuchie obuchie eke gusiko bwa igesongo ali bakubwata amaereso obuya nabo igondo chenye na Lucas Ongori na atoma SMS ya abwa atangani asebona tebanga emambingi ya Ndizi TV apa Kenya tuachandike no burayo bobebo bwate etamayo boibi ne nibo yense na siasa yobogesa ku etabwati amagenderero aba Kenya basabe monogose na igwe nyasaye na igwe ebirero byaito igobo ensemeli yende ya magazeti ali twachikora kwanire igoro yabo gimabore ya sensitive ya Kenya asabarai bono ndoche SMS yae ndoche ijaika koranyara ya tinena asigetiga injaika korende twanye somere twanye bwato kira sembeo bono daktari nachikwane kingo obwato kireke gusikia egensi erinde onyale kubwata onsi abigonera tabwakire Ndizi TV mimi ni okay okay omwancho murigeria ayiga tindi guchikonye bwato ka asembe okolene nkonye tuma gochase ewenlete erinde nyale gose nyale konyora obokonyi bori atagitegende kubwatia omorobensa kemambia bono tuma ribori ya gose engana ya wetrase enamba erase screen 792919284 eninya gosanga amonenche nabo igoto bwatie wetrase ensemeri ya Facebook asotu na Ndizi TV News Digital eninya gosanga amo 90 daktari. Yes. Aikere twenda asomuntu muko ntwa nyara toko kwanira gusutugura na riri boria ria orio oyomo oboria igoro yechiasi ti asenda nabo igonte tugende asensemo ngakyo otogotanga ntonyala konyora muchando yo gwenda ente tangani omanyite prevention is better than cure yani na ogwetanga korwa sigente gitaraba yokirekia kubwa okuganya kebe ikiagera omanyite kero gutanga uburwaire tibwekaini ekero kurwari uburwaire yeko badigo lirike osege gukwira chisa chinke wetanga korwa se ebintu bibya gocha koletera uburwaire kubwa wetanga kubwa kurwaria uburwaire borwa banyene ibono ekero tojo kwanana ngakyo muntu agwetanga kurwasa umuchando Crohns disease na ndo manyite umubiri umwanya bantu no ro mubiri okutegemea endagiriri tokuri ikiagero manyite we eat to live not we live to eat yobono ekero ukuragira omenye buya na ndo tobase batana bono tete ukuragira wogegere menye ubotete kuragira egero omenye buya ikiagero manyite endagira nere gochikoreta ubunyamazi bw'umubiro indagera nere kurwana n'uburwire bw'umubiro indagera nere gokwachingurwa somubiro indagera nere kwagaje umubiro indagera nere gokora kirigenta somubiro iboneka rukuri indagera yimanyana nurendete ase indagera yegweta enjera yendagera yegweta no yirendete yonse bona kitwateberana kindi yonse gegotanga gegosaria senjera yendagera yegweta manyite batana tutemeke gusia stokonyana kindi yonse gegotanga gasige gosaria enjera yendagera injira yendagera nkuru munu paka sogo chiere achenene gosecho bono kindi yonse kigukugere ndage egati eyinjireye umiye goseigu bobe goseigu bororo egere echake koleto kubimba echake kuomoka naligo tukuruka inflammation bono eyinere kogera ekoletero muchando ugukogera enda yago sumbwe sana nabango munyite bago complain enda bataraja complain yamruira ndonse ikiagera enda nere kuumia yama kumisa chinse meji jinde mwedero no bonyamasi to kubutwara boise ine onyindagera iliyo kuriye gokonyo bonyamasi tenyoreti enjire yase gosekera kerengia bono enjire yemiyoyo goika ekero okonyorana nibwate okubimba gete katika biriga nabokonyana yakoletero muchando to kwa nukuru na Crohns disease lakini nakiugwetanga kurwa se muchando bono asenjire yendagere gweta gweka yentege tanga ni goikore ndi chindagere ukuri ne chindagere na chichigosaria enjire yendagera ne chindagere na chikorosia enjire yendagera ikiagera no enjire yendagera to ko digestive tract
nero netagete nutrients netagete chindagera chiyokori amadini ali akorwa chindagera egere nerebe boronge ebe healthy ebe normal ekore gasi ya boronge igotobora ne ukuri indagera echikwagacha amaiso echikwagacha omubere omutwe lakini endera tetagete kuyagacha igobono chindagera chiyokori ekarokonyana kwalire chindagera chikuchikogara omubere oreta amachari amarora mange igokonyorana chiachire kumisa ositiachire kuomora chinsemo chiao chime chia enda yao wone karo chikomoka na bokonya chakorete chi alisa ekaro chikomoka na bokonya chakorete umuchando Crohns disease na ekaro chikomoka na bokonya chakorete ebimanyiriri awa muno bitwa kwana byesiorori lakini ono ngakiwetanga orende chindagara chinduro sabantu bali bako nywesika rose tumbato sabantu bali bako nywa marua dokorokana alcohol guikore ndesana ekiana bakonyora achire kumisa ose achire kurwania obunyamasi bwechise amachirichia ochimi lakini mono ekero kuri ndagire ya burunge na bakonyora yakorete muchando ekiagara muno bone ekero tari kutakuni ndagire ike ekero kuri ndagire gusamba mono nabokonyora ya gusambire asemio yao nabokonyora ya umisire emio yao wika muno bono igari asinyasi chia ndagire yutrimbo wika aso muno liyo ndokorokana mucus membrane bono nabokonyora na asense moyo yoko trimbo wika ekero kuri chindagera utari gutakunoike nabokonyora chiao moire ekero kuri chindagera chindro chinyinge nabokonyora chiao moire bono ekero kuri ndagera kurumunu kokonyora ngo igore ndagera uni utrimbo ka asemio yao wika manyana ensemo yao ichinyasi chiao chiao mokire igona nitakire kuri chindagera chigo chikotange gentoke na nitakire kokei chindagera chigo chikomara chinyasi chiri igona nitakire urichi otakune endagere ike take your time ekaro gukora ekaro gotakune ndagera gusukuragera egere otakune ndagera ike etrimboke goika na hende tigakonya kuburukani ndagera na maji abandu barokonyora gotakune ndagera omera osiba maji ngui ngoga chiore chinsemo chichao chie chiogoseka kwendagera igendo kendi yakaberekere ndagera gutrimbo koigwe goika senda yao yani kere gutrimbo gusoko chimate ngoigure nasinali goika yao ni gusuguma yama goterema asenda yao mwete noni ndagera kere goika asenda yao ndagera tubwene ndiko iguna ya bono ya gura sindagera yao lakini ndiro konyoro uko iguna bone ndagera ya tribo kemio yo goika na igune ya so asigete igumanyana asinara ali ndagera ya kubwatukana goika igona ya gusaria ase 5 nere gosieka igondagera tukune titoike osindagera ekero ya tribo goika esinginje tata kunuike ya so kiji acid chinyinge bone kiri uko tonya asinda asinginje bwati ya acid chinyinge bono goiko igwe kyara goiketo ke gosamba chisema chiri na ndiro konyoro bono igari asinda yao yendagera tokoroke denam acid chiaguroro chinyinge na chiro chino bochigosaria ama kamasi ali agiterete chi endeli korume bono kwanyana muna chigotonyoro echigo chigosamba ensemeli emeyenda lakini ende bono ndiro konyora na gwachakire koigu endagera ugikonyo gotrimboka gochimata asinda yao igomete kia endagera kiarure asinda yendagera igotrimboka gochimate gosikonyo gwaseka goika tubwene tikoigu movement yor na kekore kero muntu aragire omuboli sanga bindagera yasegete tari komanya lakini mono ndiro konyoro koigu asengencho yake igari ase amara make osamara manene ari chinyasi chiao ichiabere teteri chiao mokira na bera tokine bianda gwatwalire binge na bikonyarikana ne bianda buno bono bia mipa gwatwalire na bikonyarikana typhoid na bikonyarikana hemorrhage na bikonyarikana ne bianda bia ebinge asense meri bono konyarekero bia omoire gosibia pechoire chingoro ase chinyasi chiamarao bono bokonyana na boko igu movement yakobasinda yao bono na bono nilio ku umuntu abatane ndagare njomete ngugonyo gonjo kanase asinda yao hata wese ndagare kereko digestion ekobe asinda yao gosogoseka kwendagera gokoba ayo monyene tubwendi koiguna bone ikirase gete gose akonde gento gete lakini mone karoko nyano koigure movement koigure gotara kwendagera asinda yao naboko manyana ikinyasi chiao nchikunegete gose nchiomogete gose nchibimbete gose nchiomoire asinginjo yebinte binakwana kuruguru na ndiko konyana bone karoko kiregaria ekero guchikwenda endagera ya chiro chiase amara manene egere gosoko chiase omogongo egere gosoko chisikubune west na haron koigure movement ye ndagero manyana igabu nubwate uko irritate gose enama chinyasi chiri chiao nchige chiri njibwate okomoka gete no komoka okobono gose uko bimboko wechinsemo chiao cheme chia marao gose chienda yao gose chiemio yao gose chia omogongo tokoroke rectum ukona kukolio mochando litwa korokana Crohns disease igongo gete na bono na mwere zire asike gusibone kanyane umuchando Crohns disease ngakioko banende na kyura yotanga
Okay, asante kimando chenga lishabiki kaiga gota hero Ndizi TV from Kisii town. Asante kuneta kwa nitiritari aye na rege kubwate liburio akobolinga bwakire Ndizi TV. Mimi nimesumbuliwa na amagandi kwa mikono asa maokaye, sauti yangu imepotea sana na uchungu kwa chinyigo. Hivyo ni symptoms za nini akobori bono? Ni borige sana. Lakini ngente tangani igabwate amagandi. Amagandi nabagocha asingencho bwate arthritis. Amagandi nabagocha asingencho gotara kwa manyingao koro koke gosa asingencho oxygenierenke ase amanyingao ime. Bono ekara manyinga akeire nabo konyara yakorete ira amagandi amange sana. Amagandi nabagocha ekaro chi acid chiabere chinyinge sana. Lakini naende amagandi nabagocha asingencho goikaranse gose position yoraire gose ikaransete erenene. Lakini bono ekero aikara aibura magandi aya amange nabiko nyarekanana umuchando uyu turi aso owaseka kwendagera yayo igore asingenjo ye system elia yede yogotaria manyinga asomobere so amagandi anabagocha akoretera omoita asingenjo bwa togoseruma to arthritis yani umugongo bwa to muchando naboko osechi mebinde tokorokana nerves yani ubongo bwao buri bugotaro chiase omobere tifai panjiri chikoira mangana chiase omobere na chiro chekaro chianyorere na asenali nchira chiatangirwe osechi abere complex nabo chikokoretera amagandi unabona bugotwara partial paralysis gosena samagoro nabo gotwara partial paralysis gosena samagoko yani asenjere nena nabo ogotwara ogokwama kwa mobere asinse mogete gosamagandi aramanene mono asinse mogete asingencho amanyinga atari gotara aike chinse mecho lakini mono naenda biko nyarekana otwara amagandi aya asingencho okonyora no bwato mochando bwa amaugao ose okorumwe kwa amaugao nane ndiro konyora obwate omochando bwa magandi asingencho ya muscle cramps chao yani chinyama chao nchibwataine chi asanyinge chibwataine unabona umete chinyama karo chikubwata na chiko toka chibwataine ukubona noko bimbo chikomateko na nebigomi naboko nyorana amanyinga tari gotara buya asinse ya mahoka au chia magora au chienda yao bono kwa nyorana nkotwara ore amagandi asinse chao chiumobere. Okay, unapoiga na kwanira igoroje chinyigo chae ne sauti yae ko usira. Yes. Chinyigo chae nabiko nyarekana oigwa mumifu asingincho bwata kidney stones. Igona igende tanga ni timanye tinga kiokoro kwa manyana chingi ya maumivu abwata na chinyigo lakini yonye kubwata maumivu a chinyigo nabiko nyarekana asingincho ya kidney stones. Nabiko nyarekana chinyige chichao nchibwata uko bimbagete. Nabiko nyarekana chinyige chichao njiriko nyara kungusa gose chikemiko njiri chinyigo chiko produce ko chiomoni na chiro jino boko nyana chire chinga lakini sana ikaro nyana obwate pain enseme na ende karo kukuna yoko una negento kire ase kyoko bimbagete naboko arabaga sinini unegetono osena bokira abekenene asinse mo chiao chinyigo naboko nyana no bwato mochando o kidney stones chia lakini bono ndiro konyora oseri boli ndaboli okonyora ne okosira kwelio gikwaye usira kwelio kwa na biko nyareka nasingincho emio yao ere irritated gose ebwate mochano yani ni gentongere kiayo marakurume munali nakwa ngoteba rio gidi aho ligotira gase mio yagotira bono onyora ase sound track gose asimio yao gase rio gidi goeta na ari na omogete na umiete gose amakamasi ali akogita rio gidi atira ase aterere goeta aruroro asingincho kwa merete gento bobe kwali tegento gosamba gose asingincho moni chao chibwato mochano gose andake naboko nyorana iriugiri yao gosirarire asingincho ye thyroid yao gose thymus yao so igase mio yao ebintege kendo gara igakanga kigwangwa kago produce chiomoni igaro nyorana na chiro chiatwaro mochano naboko nyawatware hyperthyroidism gose watware thyroiditis na hanna biko nyarekana otware sore throat asingincho yeri kubana rero naboli gosiri iriugiri yao na hanna biko nyarekana asingincho chiomoni chibone chigo soka kurugaiga eya moya asirire bono konyana chinga kigeterio gidiro ni chinga getendiyo bono ligocha ligosira likwanyana no bwate emochando bwelio giryao manyana igaiga sound box gose imase mio yao omochando norororo okogerana ogoetana gosokwomoka gosokumia kwemio yao ime kwagerire elio giryao liasirire. Okay, asante sana mwanchu muriendo chinga ebiro bitu bigasa ni gocarara kigima byachire kigima ntetembo ri daktari ribo rio mwario ase anya uturana ri tunyare gosieka ritukori are tunyare koringa ebisero byeto twari baga emirimo yende daktari oborero wa chronic disease ngobwana bore gosengo itabore
ebo muchando yo Crohn's disease ose okumia gwensemo yawe ziasindagire gweta no muchando oitira abantu abange lakini ekero gochakoro konyo gukina mbayo manyiti kyara bona koigose ne irritation muno bone kara koigwenda yawe ndagare ikirorore kumusamba kabisa olengere no muchando ochire abara ali gento kirali kalini akeji acid kiri nabo konyoro point weso unju antacid nabo konyareka no muchando oyo obe na ndo goso jakire kuruka manyinga otebani chialisa ndo pimo te ne chialisa asi chiacid nkiroro bono asi muchando nabo konyora chia kwiritetiri go nabo konyora kwa bere diagonal sidi chialisa lakini muchando Crohn's nororo nabo konyara no potassium na typhoid ya wata nabo konyara no potassium na mipa wata lakini muchando yekaro soire especially as small intestine area nabo konyora na osiegire ndagera gwatwarira anemia gwatwarira ruso vapid yani ndagera tego so asinda yao kogo so asindu dina muno konyora ndagera nditiyo egotene na asinda yao na ndegere ndagera tego na asinda yao okokuri ndagera sinini yasoka igoma to sawa gwita uti ndagera lakini enda boko irritate pakosieke umwe to bege blockage ase area mu yao ase small intestine asamara aria make ekero siekire gogosieka pi ono umwe to chakara bono ngangoro ligere tiko chiaso gotari ndagere kiate konyara gosoka na ndu konyara gochino enecho bono umuchando no muchando goita lakini monto chandeka ikiagere lyogo lya onde Tanecious no muchando nkobweno no muchando oyo ntubwate lyogo yo muchando bu Crohn's disease iko kwanyoro muchando asensemo yawe yogoseka kwendagera muno bona abantu abange sikuize bago complain go yenda ita complain go ya igora enda ya igoro ali complain enda yendagera gosa complain go enda yecho na abantu abangu mweto ko batebine obwato kolesa no ngere no kolesa na ndi ende echirioka endagera ya ukobeche karomogo gose ukobeche karana liu bono bwato kolesa no kolesa ne keri ndagera itari goseka byasinda ibo mechande yonsi pira sinda toso chandiki kiagere lyogo lya ono rasinya gitali achire nkuma asoro ngoro Africa ya moja Tanecious Herbal Center yoto bose kuchandika ikiagara sikinjo madam wote aba madam doli kasina chisa cha munyo kile sana nabonga gitengo gwa endeli apu ntebera nina bono ekeruta gituika Tanecious na kyogo kora ekeruto nyore ande ocha sobwango no ane keruru alete no ane keruto rualete ikiagara nindutuka tugwaje machine chekera chupi moteri kunya koeresa muno igwete oteri kunya koeresa muno ngi yakuriete igora nani ndote ti report igora tugupima torore estate yo mobirole kuchakira chinsechi ekeruto yubweni kuchakira agabwa sole kuchibosi konya kubwati past nangu akeretense ngwa tumerete osengwa bwate yando kochimaega yayonye birobono iga bironye mbiyo igombiyo igoto kubwenya kuchakera bunole asitisa chiriole tobase kuchandike kiagera enyagitali igoto kumuchubusongo na muchubusongo chinsemo cha Nyangongo abandi bakubuli na Nyangongo na Nyakongo ni town so Nyangongo iri mbarabari gose opposite main stage wo ikire ukurukurukara ukurukurukiro lisi ukurukuru musocho ogo chapaki stage machi pasi kwa Nairobi chiko na Migori chiko ikira bono kurwa tambuke para mate karwa tambuke para mate petrol station error gose abange bayi maite ninjira ya masosa tobase ko ninjira ya chamocha tobase ko ninjira ya prisons ichiji ko ire chogo bono to kwandira epara egoeta Nyangongo egosoka getale bono otire pare igotira nabo nya wekire Nyangongo DOK primary school oskobo siake para mate nabo korreria tali nene Tanecious Herbal Center limited para rogoro nabo korra Nyangongo Central SDA Church igwaso wenge tole opposite Nyangongo Central SDA Church next gose adjacent to Nyangongo DOK primary school bono gote to kwana no munyagitano buku mwakire simi asinambe ngororo kabisa inoti isano ibere isanemo kianda ibere inye isano yani 07 48 45 45 45 Tafoko chati no munyagitali se namba ya 07 26 92 45 45 yani enoti isano ibere isanemo kianda ibere inye isano wasena bose wase mutandao Facebook gali toligi Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Kisii Tanecious Herbal Clinic na boto nyora gali na hande na bose otolikeri huko se email info@tanecioushherbal.co.ke go se contact @tanecioushherbal.co.ke go sena bose wase website ito www.tanecioushherbal.co.ke go sena boto bwatia ase mutandao oli Google Map na boto nyora gali ase ukolika Tanecious Herbal Center Limited kuranje nyora no tari tukupuki mapema na bogwa kere reception ase namba ya landline tote abana enotibere isato isano ibere yani abeka 02 marakane okorere na isato isano ibere 0202020237 gose otare oyomo aseyemo kocha pakumuchibusongo otare paka Nyangongo DOK primary school oskobosi yake oligeri parogor kukurukuru Nyamira ayogo ikere junction yake tare onyigarige gweta chogo onyigarige gosoime na bogo chaliyo kaigo paka Nyangongo Central SDA Church gose oche paka Tanecious Herbal Center kiagara tuensi injere gorotore
Okay, asante ke mumwanchu muriende gikwanyurire amaereso ase daktari akobera nabo igotweire obosemi obuya igoro yoborire bwa chronics obokoria enda yaitu gosibo mochano wenda asensemeri yogosia endagira ngo gwakire ngambye muno asoko ngenda gotobwatia asebali maboria maborio andenge daktari nabaira ndiye na naroboli nakyo abaire oso aotenga ochandekire asenda mogongo nemyoyo igikuba kongo gotenga bono rora inambira ase screen yabo ene ya daktari onyale kumwikire ndanya gogokonya ase obwango mono ekyagera ineme chando akwaneire abo igo ARS nakia agokonya amwancho muriria igo twaringenere Brighton makori akatwa chagete omurwensa kya emambie oikaboni gani bona rende onyara gututiga twara engambo igoro yobachenu wetu na daktari asebono twakorire litukoria rero tugotengambia mono asoko gendera kobana intwe amashabiki yetu yanyasaba siseni nabo igoto menani tukoria nkyo etunyale gosanga amange twara obuligeri obuya emeya Ndizi TV nabo bwansu obumugusi editorial na Dorcas kemuma emereweri one menge egocha gosere motwe tobasa kugenda ale tobasa osuka enero Ndizi TV bwansu obumugusi